this one is going to rubbish. Yes, pigeons. I think you're filming something good. The mandevilla is growing here. White. Okay, so over here I am going to move that orange-yellow clima because it's growing tall. And tu posadzę róże. That rose already have big shoots, big new growth. The hole is done. Saw you with all of the goodness. It's whiting. I put box over here. I will bring this box too. All mixture of soil and fertilizers and soil water. Water with the Epsom salt and with the fertilizer, liquid fertilizer. I have added a teaspoon of Epsom salt to give a boost after moving this rose. To wszystko już jest naszykowane. Ziemię tam przyniosę zaraz stamtąd. Naszykowałam też ziemię z nawozami. Tutaj mam też nawóz. Dół wykopany. And now this pigeon have to move the place, resting place, because I am going to move this rose. This is the limping pigeon. To jest ten gołąb, co kuleje. Musi przenieść się w inne miejsce, bo ja będę tu kopała. This rose was on the different arch. It's a climbing rose, but it's going very high. And it's got all new shoots. I have trimmed and moved over here. Now, from here, I am going to move to this new hole.
teraz stąd to wykopię tą różę i przyniosę ją drugi raz już w ostatnich paru miesiącach. And I am in the hurry now because it's becoming warm and roses have to be moved and hopefully it will survive. Miejmy nadzieję, że ona przeżyje, ale wygląda, że na pewno przeżyje. Spring is coming, I think. It's hot, it's just hot. This soil is so good. When I moved this rose, I did such a good job. And this is why this rose is growing fantastic. But sorry, I am moving you. I will cut this, get cut this. Because I know this, it will grow straight like that. And this is short. Ja wiem, że ta róża będzie rosła wysoko, bo ona jest z tych wysokich, a to jest krótkie. And over there it's much higher. I tam jest wyżej jak tutaj. What I did today, few minutes ago, I have lift up my mobile phone, was on the camera stand, like on the phone stand. Parę minut temu telefon był na tym, że coś stoi. I jak podnosiłam, nie trzymałam za telefon. And when I was lifting, I wasn't holding for phone. I was holding, as always, for the like long stand handle. And phone slide out from this, you know, frame. I don't know how come. I telefon wyskoczył z tej obramówki, nie wiem jak to się stało. Bo dobrze zawsze zakładam. And whole back of the phone is cracked. Cały tył jest popękany. I had to put the sticky tapes all of the on the back of the phone. I use electric tape. Elektryczną taśmę użyłam, żeby zakleić cały tył. A few new cracks at the front of the glass. Parę nowych pęknięć z przodu telefonu. So now, next time probably when something happens, there will be end of phone. The screen is still working, but it's whole cracked. Jeszcze z przodu, jak się dotyka palcami, to wszystko pracuje, ale jest wszystko popękane. Któregoś dnia wyskoczy kawałek i będę musiała iść i wymienić. I've got here under my nose person shop. The exchanging screens for $160. Mam tu pod nosem w sklepie małym $160 za z przodu tą, gdzie się dotyka palcami szybę, a z tyłu nie wiem. Okay, Nea, we going to plant over there. Teraz posadzimy. I don't know which way. Maybe like that.
part of it will go here and part on this, I don't know. Yes, probably like that. I see what will happen. Maybe I have to dig out again and move somewhere else. Okay, so now I've got fertilizer here and soil wetter already in the hole. Więc nie mam już nawozyć Stefany granulki na długość. And this soil is good. I can see like branches growing over here. I have to trine up straight. To, co rośnie z boku, to będę musiała wyginać i przywiązywać do aba. So I don't know if I will leave this or not. Before I cover completely, I will water this. Nie wiem, czy to tu zostanie, czy będę przesuwać. Podleję dobrze teraz z tymi nawozami wszystkimi, Epsom salt. Podleję to. Niech, bo może dostanie szoku. The whole process won't get shocked. You will come back again. And I will water this one too. Now, I was advised by two viewers about this yellow rose. Dwie osoby, które mnie oglądają, doradzili mi coś o tej żółtej róży. Because it's climate and some kind of different climate. They told me to let it grow branches the way they want to, like horizontal, not vertical like they are in this moment. But I don't have room over here. Nie mam miejsca, żeby one tak sobie rosły w tą stronę. I have to move this rose. Muszę tą różę przesunąć i to muszę zrobić prędko. And I have to do very fast. I have to move very fast because it's getting hot. Maybe I will move this gladioli with the pot over here and do the wall, remove this plant. For now I can stay, but later on remove it. Plant this rose over there and let this rose grow along the fence. Przesunę tą lilię z doniczką bez dna w tamto miejsce i tutaj postawię, zrobię taką ściankę i zostawię tą różę, żeby się wygięła tak jak chcę. And because of the weather, I have to work very fast now. I will have break, bo jest gorąco już. Odpocznę, coś zjem. It's lunchtime near, and I will be back after lunchtime. Maybe I will find somewhere else, different bees come back.
different spot. I am glad bees come back. Dobrze, że już pszczółki wracają. Nobody have gardens, flower gardens over here. And the bees don't have any pollen to live on. Okay, bee. First, I am going to dig a hole over here and move this gladioli. Pierwsze przesunę tą lilię białą. I can see the sojuweta granules, like a jelly. Ja widzę tutaj te granulki, żeby ziemia była mokra. Błyszczą się jak galaretka. I've got three of them. Mam ich trzy. Na początku zrobię dwa. I've got three, but on the beginning I will do two. And if Rose will perform and need the extra room, I will add one more. Jak róże
róża będzie rosła, to ja dodam później następną. Ale w tej chwili zrobię dwa tylko. Okay, let's do it. Tylko stajmy sranik. I will give a little bit room from the fence. Tutaj mam przestrzeń od płotu. I've got another metal support. I will do that straight away. I've got three of them. Mam ich trzy. Na początku zrobię dwa. I've got three, but on the beginning I will do two. And if rows will perform and need the extra room, I will add one more. Będzie rosła, to ja dodam później następną, ale w tej chwili zrobię dwa tylko. Okay, let's do it. Tylko stajmy sranik. Give a little bit room from the fence. Tutaj mam przestrzeń od płotu. I've got another metal support. I will do that straight away. In the middle, I will do the white metal cotton rod. W środku zrobię białą rurkę z firanek.
then I will do the black. I need to remove this lily of peace. Muszę wykopać tą lilię. Roznosi się. Two of them later on, a new baby growing. Later on, I can separate and put at the front of two panels, but I will see. Cosmos. They're growing everywhere and they're quite big, quite tall. I see. Maybe I should plant at the front of the I'll do one more.
secure everything, I will be back to you. Jak to wszystko zabezpieczę, to do was wrócę. So this is like that. Tak wygląda. I did a cross extra support. This is from also from cotton. From cottons, from window cottons. Zrobiłam jedną jeszcze poprzeczkę, tak na ukos. To jest sfiranek. W środku też jest ten sfiranek. And I did support in all of those legs. Też w małe słupki wstawiłam, żeby mocniejsze było, żeby się nie kiwało. And knowing me, I will find solution to hold this, so that won't move. But give me time. Też coś wykombinuję, żeby ta ścianka się nie ruszała, tylko dajcie mi troszkę czasu. Now, I will dig over there in the middle hole. I've got soil here, I've got all of the fertilizers and mulching and granules, wet granules. Ja mam wszystko już tu naszykowane, wykopię tam dziurę tutaj po środku, and then I will move this rose. A później przesunę tą żółtą, bo żółta coś nie kwitnie, przesunę ją w to miejsce. So this wall will be only for this pink rose. Tutaj zostanie tylko różowa. I am tired. Zmęczyłam się. I think before I will finish everything, clean up, put this somewhere else, I will go and make myself coffee. Zanim ja to rozmieszczę dalej, posprzątam resztę, to pójdę i zrobię sobie kawę. Nea, please, tell me, what to do next. Teraz mi doradźcie, kto wie, co robić więcej. Should I remove this branch? Czy mam wyciąć tą gałąź? And leave the long one? I zostawić tą długą? Let it grow this way. And do another path, another panel. I tam dobudować jeszcze następne, tę metalową ściankę. Because I think that will be growing along. Mi się wydaje, że ta gałąź będzie rosła wzdłuż, a później nowe shoots będą wyskakiwać z boku. Then new shoots will come on the sides. I don't know. Am I correct? I never had so much problem with the climbing rows like this one. Nigdy jeszcze nie miałam tyle problemów z różą pnącą jak z tą. Wszystkie inne rosną jak zwariowane. So I'm going to have a coffee, then clean up. I have more to do, but I don't know if I want to do today. Więcej mam do roboty, ale dzisiaj chyba nie. I just wish that one day I will sit, I won't have one petal, one leaf on the ground. Moje marzenie jest usiąść jednego dnia i nie mieć ani jednego płatka z kwiatków, ani jednego suchego liścia, ani w ogródku, ani tutaj na cemencie. This is my wish. Takie jest moje życzenie. Okay. So I will see you shortly, as soon as I can. Zobaczymy się bardzo wkrótce. Znowu. Spring, I think it's coming soon. Wiosna już chyba przychodzi. Nadchodzi.
because during the day is warm and during the night is like 12-13 degrees. W dzień jest ciepło, 24, a w nocy jest jakieś 12 stopni, 9-12 stopni. I will show you this rose. Look at this rose. And this one is opening. Patrzcie, ta się otwiera i ta na zdjęciu, takie samiutkie różyczki. I just want to have more of them, mass of them. The other one is struggling. I have helped her with the petals. To rozkleiłam płatki, pomogłam jej. Coś jej nie idzie, jakieś insekty skleiły.